Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. In de letschte Episode hab ich mich sehr durch den Spießrutelauf do gequetscht. Un ja. Mir hän gsehe, dass unser nächster Bossgegner dieser komische Mutantenhund mit de drei menschliche Leiber sei könnt. Aus em Ende vom siebte Kapitel, glaub ich. Oder am achte. Ich weeß es nimmi so genau. Uff jeden Fall am Ende von em Kapitel. Nein. Das is wieder unser Samara. Aber desmol verbrannt un nackig. Ach du Scheiße, nee, die is wieder do. Samara kommt wieder. Un ich glaub, das war mol Ruviks Schwester, die Laura. Un hier werd se, glaub ich, in dere Ekelwelt einfach nur Tatjana genannt. Ich weeß es net, ich bleib einfach bei Samara. Uah! Ich geh mol net so noh dra. Wer weeß, wie lang die do in Schach gehalte werre kann. Die Scheiße. Okay, also Samara kommt wieder. Verdammt nochmol. Ich hab gedacht, ich hätt se endgültig verbrenne könne, die Kuh. Okay, damit hab ich jetzt echt überhaupt net gerechnet. Weil ich gedacht hab, die hat ihren Part als Bossgegner erfüllt. Das heeßt, dass ach de Wächter wieder kumme könnt, de Ackermanns Schorsch. Bleib weg von mir, Samara, ich sag das. Un deine eklische Schnaufgeräusche. Oh oh, was is jetzt? Oh nein! Nein, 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 nein! Nein! Ich will doch nur do durch! Was anderes hab ich nie im Lewe gewollt! Ach du Scheiße, Mann, jetzt geht wieder die Luzi ab. Gott. Nee, ich hab kä Zeit für dich, sorry. Ich hab mei eigene Probleme, mein lieber Freund. Un zwar die nackig Samara, die mer do im Nacke sitzt. Ich glaub, ihr könnt das Problem verstehe. Oh, fuck. Okay, ich hab mich ewe selber noch verwischt. Ja. Das is die altvertraute Art. Ja, das kenne mer, de Gesichtssmasher. Das is kee neue Todesbildschirm mehr für uns. Scheiße. Fuck doodle do. Boah. Oh Mann. Oh Mann, oh Meter, Mann, oh Mannsen, beim Pansen des Hansen. Das gibt's doch gar net. Un ich hab keine Ahnung, wo ich do hiegemüsst hab. Natürlich. Natürlich fange mer do wieder an. Okay. Das is gemein, wenn ich net weeß, wo ich hie muss. Dann wär ich etwas panisch immer bei sowas. Un mir probieren's jetzt einfach noch emol. Ich muss gucke, wo ich hie will. Ja, hi, Samara. Alles klar. Also dere geht's gut. Mer hört's ach a. Dieses semi-erotische Schnaufen. Bäh. Was hab ich do vor lauter dumm Gebabbel noch verschluckt? Okay, do war noch was, genau. Alter. Uffhöre könnt, so widerlich zu schnaufe. Okay. Dann. Ich guck das mal, wie knapp das es werd. Okay, es wird scheißen knapp. Ja, okay. Aber es geht tatsächlich sogar noch, find ich. Es hätt enger sei könne. Okay, weiter geht's. So, dovun losse mir uns net ufhalte. Quatsch, jetzt kommen do die Knabe hier. Ich glaub, kann ich do drüber? Nee, do kann ich net drüber. Ah, do kann ich weiter. Okay. Hi. Du bist mir jetzt grad egal, Kumpel. Boah, okay. Das war grad so. Huh. Okay, so Gäng seh ich als net. Deswege, do muss ich als höllisch ufpasse. Aber ja, okay. Die hämmer erscht mol wieder von de Pell. Jetzt bin ich mol gespannt, ob uns nur die Samara, Laura, Tatiana verfolgt oder ob mir eventuell noch die annere Bossgegner kriegen, ob vielleicht noch de Ackermanns Heinz vorbeikummt oder de Ackermanns Fritz oder de Ackermanns Schorsch oder vielleicht sogar ach de Vatter, de Ackermanns Karl. Ich weeß es net. Werd sich zeige. Okay. Do hämmer noch zwee Streichhölzler. Aber ich glaub mol, sie wird uns wahrscheinlich wieder e bissel beuteln und uns hinnerherjage. So. Scheiße. Aber zumindest kee neie Sterbebildschirm eigeführt, das is doch ach was. Do hockt se jetzt wahrscheinlich wieder am Maschedrahtsau, ne? Das gfällt mer net. Wobei, ich kann's gege sie verwende, denk ich, oder? Hebel umgelegt und es passiert nix. Is net so gut. Wenn ich drunner durchgeh, wär ich bestimmt gebrutzelt. Ah, okay. Okay, das hat doch was gebracht. Na gut. Do hämmer noch was. Nee, do kumme mer noch net dra. Und wenn ich ens gelernt hab, ja, wenn ich ens gelernt hab, dann, dass die gege Feuer extrem anfällig is, ne? Das sollt ich mol im Hinnerkopp behalte. Do is nix. Na gut. Do kann ich jetzt net durch. Ah. Clever, clever, ne? Dann mache mer jetzt mol ach en Doktor Smarty Pants und schießen uff den Hewwel druff. Ne? Okay, ich hab gedacht, das würd's eventuell löse. Das Problem. Ha, okay, do war ich doch net so clever wie gedacht. Verfluchter Mist. Mache mer das dann? Do unne drunner durchspaziere kann ich net. Das geht net. Do hämmer kee Loch in de Wand, oder? Die überseh ich normalerweise ach liebend gern, die Dinger. Und do kumm ich dort durch. Okay, also do kumm ich wirklich net durch. Ja. Ah, dankeschön. Wenn mer Aache im Kopp hätt, wär das als echt net schlecht. Schä, dass das Spiel dann do Hiweis gewwe hat. Ah ja, hi Samara. Ich muss mol gucke, ob ich dich grille kann. Nee, das kann ich net. Kann ich dich mit dem Hebel grille? Nein, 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 nein! Okay, ich wollt zu viel und hab dodefür de Preis bezahlt. Kann passiere, dodefür hab ich halt de Kopp verlore. Ja, aber jetzt weeß ich Bescheid. Ich muss do durch de Gang links vor ihr, also der direkt vor ihr gelege hat. Und ich kann net zurück und kann se grille. Ich hab gedacht, ich könnt se möglicherweise do grille. Was sin das für drei Karnevalsverein-Leut gewese do? Okay. Do geht net. Na gut, na gut. Dann mache mer das annerscht. Dem Hebel sei ein Trulala. Dann sammle mer die Kuggle ei und dann kummt se wieder, die Alt. Und dann renne mer do links rei, ne? Jupp. Sie hat uns so vermisst. Mir nutzen das mal zu unserer Gunschte hier. Nein! Okay, und du kommst ab in de Ofe irgendwie. Ich hab's im Gefühl, ich weeß noch net wie. So. Zieh's um, du Ochs. Okay. Das hat net besonders viel gebrocht. Uah. Okay, ich weeß net, was uns das jetzt gebrocht hat. Ich kann den Hebel aa net nochmal ziehe. Okay. Das kann ich mich dort zumindest mal frei bewege. Ich weeß aber net, was ich mache muss, verdammt nochmal. Is do irgendwas? Do kann ich net reiklettere. Okay. Ich weeß net, was ich zu schaffe hab, verdammt nochmal. Ich weeß es echt net. Ah, jetzt is das Ding endlich ausgange. Okay, danke. Aber... Ah, okay. Mann! Blindfuchs! Okay, do verseng ich mal e bissel de Berzel. Denn de Konsole kann ich nix drehe. Do kummt sie nur wieder rausgerannt. Dann muss es an ihr weitergehe, ne? So, das kann ich runnerschieße, hoff ich. Ja? So, do kummt se net durch. Ja, brenn, verdammt. Okay, den mache mer ach. Scheiße, okay, das bringt nix. Nein! Nein, nein, nein! Oh Gott! Nein! Mann! Verdammte Scheiße! Das kotzt mich a. So was kotzt mich a. Komm mal Gegner nicht zu nah, damit sie dich nicht packen können. Ich bin uff em 2 Quadratmeter Raum mit der Irre eigsperrt. Was soll ich denn mache? Do krieg ich die Krise bei so em Scheißdreck. Natürlich, das fange mer jetzt wieder ganz von vorne a, is ja logisch. Okay. Schieße mer do wieder druff. Sammle mer mal wieder die Knerzle ei. Latsche mer do rum, sagen Hallo. Rennen, rennen, rennen. So. Piep, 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 piep. Ja, leck mich am Arsch. Oh, das Seppel, der Baschtel schmiert gleich wieder ab. So, hier. Legen de Hewwel um. Die kreischt wie am Spieß, die Kuh. So, das Ding schieße mer jetzt ach uff, einfach weil's so luschtig is. Alter, nimm mol de Asthma-Spray, du Kuh. Hör uff. Wenn sich dann das Ding mol begnüge würd, do durchzukumme. Na, alla. Ich glaub, ich muss mich dem Ding einfach nur nähern, glaub ich. Asthma Samara. Du kannst mich mol am Berzel, wo kee Sunn scheint, besuche. Okay, so. Ja, brenn, verdammt. So. Und? Nee, sieht immer noch net gut aus für mich. Hopp, lass mich durch! Scheiße, ich will nur durch! Oh, Mann! Ich wär net! Ich wär nimmi, verdammt nochmol! Boah, die Ehre rund hab ich drehe müsse, bevor's weitergeht. Das gibt's doch gar net. Natürlich. Komm, is klar. Ich hab kee Ahnung, was ich mache muss. Absolut null. Ich weeß es echt net. Ich hab nix hier zum Ziehe oder sonst was. Hallo? Ich weeß es echt net, Mann. Is hier irgendwo was zum Ausschieße oder so? En Schalter? Ich hab leider nix entdeckt. Ah, natürlich. Jetzt brutzel ma. Jetzt kann ich gar nix mehr mache, ne? Do owwe. Viel zu spät entdeckt und jetzt verbrenne ma. Komm, mir sin mol richtige Arschlöcher und lassen en hier mol so richtig fies gege die eklig Samara atrete und dann verbrenne ma en, ja. Top, top. So muss das sei. Boah, hab ich grad en Hals. Ich hass das, wenn ich bei Bosskämpfe net weeß, was ich zu mache hab und wo's lang zu gehe hat. Und dann verpass ich aa noch die optionale Sache. Ich könnt als echt in Quadrat kotze. Okay, Manometer. So. Hi, Samara. Kannsch du net spontan an em Herzinfarkt oder so verrecke? Das wär mer sehr recht. Okay, ich hab wieder mei Allüre, dass ich wie bei Alien Isolation bei dem Endemol völlig durchdreh. Aber man nehme es mir nicht übel. Der Bosskampf is echt mies. Wirklich mies. Verpiss dich, Schnauferkönigin. Ja, komm, erschein noch e bissel mehr vor mir. Ich hab dich vermisst. Ich bin noch net zigmol wege dir verreckt. Dankeschön. Ja, geht's noch hier irgendwo lang? Danke. Hallo. Supp hätt ich aa noch gern. Boah. Gott, ich kann net annerscht als zu stänkern grad. Es tut mer aa leed. Aber das is sehr frustrierend, der Bosskampf, wie ich find. Jetzt warte ma, bis er wieder kummt. Ja. Mann! Ich muss doch irgendwo hie, Mann. Oh Gott, das is so gemein. Der Bosskampf hier is so abartig fies. Vor allem, weil diese Scheißdinger net uffgehn. Gott, Alter, Gott. Nein, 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 nein. Ja, fuck. Okay, jetzt weeß ich zumindest, was ich abzuschieße hab. Jetzt quetsch dich durch, Alter. Quetsch dich durch, du Gsicht. Kontrollpunkt, na alla. Oh nee, ich hab's immer noch net ausgestanne. Okay. Jetzt müssen die Kadaver weg, weil die respawne kann. Komm mal her, ich hab was für dich. Okay. So, das schießt mich zumindest do weg. Und nein, nein, was mach ich dann do für en Quatsch? Ich wollte den Hebel wegschieße. Aber wenigstens hab ich jetzt mal den Kontrollpunkt erreicht. Das is doch ach schon mal was, ne? Aber die letscht Sunndagsepisode, die endet hier net bei halbärschige Samara-Bossfight. Den will ich noch hawwe. Und wenn's 30 Minute und noch länger dauert, das is mer jetzt grad egal. Do is noch einer. So, oh wow, okay, danke, dass ich den Schuss gewertet gekriegt hab. Der war nämlich hundsmiserabel. Okay, die zünden mer alle a. Ich komm also net durch, ne? Hau ab. Hau ab, du Wese. Hammer noch irgendwas zum Abschieße oder so, was ich net gesehe hab? Do is noch was, ja. Okay, jetzt. Hämmer, glaub ich, alle, oder? Ja. Okay, do kenne mer runner. Hä? Oh, nee. Okay. Okay. Mehr zum Abschieße. Ich weeß net wo. Ich weeß net wo, verdammt. Ach, do is jo was. Okay. So. Do traut se sich mol net drunner durch. Do kumm ich durch. Okay. Okay, druff gschisse. Hopp, das machst du jetzt. Okay, jetzt gehst weg von ihr. Und jetzt pfeifst da erscht mol in aller Ruhe Spritzel rei. Und gehst fort. Okay. Leut azünde, damit se net respawnt. Hau bloß ab. Okay, wow. Ich will durch, ich will doch nur durch, Mann. Für wen hältst du dich? Ich weiß, wer du bist, Sebastian. Ich weiß, wonach du dich sehnst, was du fürchtest. Wirst du leben können mit dem, was ich dich tun lassen werde? Joseph konnte es nicht. Dass sie dich mit reingezogen haben. Wie auch immer. Du gehörst mir. Und ich werde dich benutzen. Das war doch mol e Statement jetzt. Okay, do kenne mer nämlich rausklettere. Ja, das war doch mol e Statement jetzt. Und do liegen noch zwee von ihre vier Ärm, also net schlecht. Also ordentlich amputiert hab ich die Alt schon mol. Gott, war das ein übler scheiß Bosskampf, jetzt mol ohne Witz. Und ja, Ruvik sagt, wir gehören ihm und de Josef hat net mit dem lewe könne, was er ihn hat mache losse. Das spricht meiner Meinung nach ach irgendwie wieder für die These, dass mir uns in der eigentliche Welt befinden, aber der Ruvik zwingt uns in sei Welt und losst uns dann drauße Sache mache in der richtige Welt, weil wir Scheiße. die hier für real halten. Okay, jetzt sin mer wieder im Awese gelandt, ne? Okay, ja, geiler Scheiß. Jetzt wird erscht mol gespeichert. So, Kartenfragment. Nein! Scheiße. Ich wollt doch speichern. Verdammt. Okay, do komm ich nimmi rei. Aber das war jetzt ach cool, dass de Ruvik jetzt mol s erschte Mol so wirklich mit uns im Spiel gesproche hat. Echt net schlecht. Jetzt hämmer mol e bissel was höre könne von ihm. Okay, do komm ich net rei. Also Speicherraum is erscht mol gesperrt. Dann muss ich wohl wieder do durch, ne? Is der eigentliche Raum, wo mer durch wollten. Führt ja nur noch der Weg hier irgendwie durch. Es is ach absolut keine Musik und sonst irgendwas. Krasser Scheiß. Okay, das könnt wieder längere Episode werre, seh ich. Ja, es gibt ja nur den Weg, den ich hier gehe kann, ne? Dark. Was zur Hölle soll das werden? Ein Versuch, uns zu retten. Wirklich? Es sieht eher so aus, als würden sie ein weiteres Monster erschaffen. Ich hab für sowas keine Zeit, Detective. Ich auch nicht. Leslie war schon einmal hier und kam zurück. Er hat die Verbindung mit Ruvik überlebt. Und zwar als einziger, soweit ich weiß. Wundervoll. Und was hat das mit all dem hier zu tun? Es ist unser Weg raus, Detective. Unser einziger Weg zurück. Dieses Geräusch! Nein, es funktioniert. Gott sei Dank, es funktioniert. Leslie, alles okay? Es sollte doch. Warum hat es nicht? Das ist es. Deshalb. Doktor, weg! Er will dasselbe wie wir. Er will raus. Wow. Alter. Mann, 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 Mann. Okay. Boah, das war auch wieder richtig heftige Szene. Aber okay, der Doktor is jetzt endgültig tot. Von dem dreileibige Hund niedergestreckt worre. Und Hey, ich weiß, dass du da draußen bist. Hör mir zu, verdammt! Ja, gern. Sofort, ich sammel nur ei, was es hier noch sunscht gibt, und dann komm ich zu dir. Okay, hier gibt's nix mehr. Okay. Unsern Zellegenosse newedra will wieder mit uns spreche. Oh, jetzt sind auch die Symbole hier sehr viel mehr worre, ne? Ja, krass. Schon alles vollgekleistert jetzt mit den Symbole. Okay, dann höre mer mal, was er zu sage hat. Ruvik ist jetzt wohl ziemlich sauer. Ein STEM-Terminal zerstören? Hätte nicht gedacht, dass er so weit geht. Hä? STEM? Er muss dicht dran sein, wenn er die Verbindung zur Vergangenheit kappt. Alles, was ihm bleibt, ist die Verbindung zum gegenwärtigen, ursprünglichen STEM in der Klinik. Klinik? Beacon Nervenklinik? Dort wird er sein. Er wartet auf ihn. Wenn ihm nicht jemand zuvorkommt, kommt niemand jemals wieder hier raus. Okay. Das war doch auch mal e Ansage. An ihnen haftet der Geruch von Blut. Ja, und ich bin stolz druff. Auf jedes einzelne. Okay, das war doch auch mal e Ansag. Wir müssen in die Klinik, in die Beacon Nervenheilanstalt und müssen dort die STEM hole, um de Ruvik zu desynchronisiere oder was auch immer. Ja, und Dankeschön nochmal dafür, dass ihr nochmal eier Geduld mit mir gehabt habt, grad wegen dem üble Bossfight, wo ich schon etwas ausgetickt bin. Und ich hoff, es hat euch Spaß gemacht wieder. Und ja, dass ihr halt wieder die bissel Überlänge hier habt erdulde müsse. Quatsch. Ich mach's ja immer wieder gern, muss ich sage. Grad so bei solche Bosskämpfe bin ich halt immer sehr, ja, perfektionistisch veranlagt und ich will das immer in einem Video habe. Es wär mir persönlich e Schande, wenn ich dann das Ganze zu zwee Videos schneide müsst. Also Bosskampf muss immer in einem Stück sei. Also machen's gut, ihr liebe Leit. Wir sehn uns dann am Dienstag wieder. Bis dahin, Alles Gute und machen's gut, eiern Yankee.